Allin p'unchay, kunan yachasunchis wasipi kaqkunata, cosas u objetos de la casa. Plato, Uku, cucharón pequeño, wislla, cucharón grande, hatun wislla, jarra, p'uyñu, olla, manka, vaso, q'ero, cocina, qhuncha, cuchillo, kuchuna, lavador, tinaja, humo, qhusñi, silla, tiyana, mesa, hamp'ara, batán, maran, catre, puñuna, frazada, chusi, ropa, p'acha, sartén, teqtichina, escoba, pichana, recogedor de basura, q'upa huqarina, tronco para trozar carne, aycha takana k'ullu, puerta, punku, ventana, wasi tuqu, lumaray, dormitorio. Puñuna wasi, chaykamalla, tupananchiskama, añay.